الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء وسيد المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Alhamdulillah, nou pe gagn enn ti lokazion ki Allah pe akorde pou nou aprann sertenn bann paz dan lavi de Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Nou pa pe kapav, fot de tan, elabor bann size, bann pwin avek detay, me zis nou pe gagn enn lide, nou pe gagn lokazion aprann enn ayat Koran, enn hadis, nou pe gagn lokazion aprann enn leson dan lavi Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam oubien bann sahaba kiram. Se zis sa enn, de leson ki nou pe gagne, nou pe aprann, si nou aplik li dan nou lavi de toulezour, inshallah, dan dunya osi li pou rann nou servis e dan axirat osi li pou rann nou servis. Amin, Allahumma amin. Nou ti fer resortir lemwa Rabiul Awwal, li rapel nou anmemtan hijrat Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Sete 12em zour Rabiul Awwal, selon enn sertenn riwayat, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam ti ariv dan landrwa kot pli tar ti ena enn masjid ki Nabi Karim ti aranze, oubien nou dir enn premie masjid ki Nabi Karim avek so lame mubarak li'nn konstrir. Sete seki nou apel Masjid Quba. Nabi Karim ti ariv dan sa landrwa la, sa lepok la pa ti ena masjid. Alor, dan landrwa la, Nabi Karim inn arive 12em zour Rabiul Awwal. E apre la, la Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, so traze kontigne ziska li ariv Madina Munawwara. E kan Nabi Karim inn ariv dan Madina Munawwara, li'nn gagn enn plas pou li reste dan lakaz Hazrat Abu Ayyub Ansari, radiyallahu anhu, ki ti enn Ansari. Plizier bann sahaba kiram ki'nn fer hijrat inn ariv Madina Munawwara, bann la osi zot pena lakaz pou zot personel, lot inn gagn enn plas la, lot inn gagn enn plas la, zot pe reste, zot pe debriy zot lavi. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, li'nn koumans form enn sosiete, enn leta islamik dan Madina Munawwara, e li pe koumanse, kouma nou dir dan nou langaz, apartir zero. Pena nanye, Nabi Karim koumanse a zero e li finn etablir enn leta islamik. E Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, limem li ti alatet de sa leta islamik ki li finn kree, li finn fonde dan Madina Munawwara. Bann sahaba kiram ti avek li. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, ofir e amezir ki bann ayat Koran, bann soura pe revele, pe desann lor li, Nabi Karim, a la limier de sa, pe fer ledikasion bann sahaba kiram. E malgre ki Dan Makka, sitiasion ti difisil, ti invivab. Akoz sa, bann mousalman inn bizin fer hijrat ariv Madina. Me kan inn ariv Madina Munawwara, dan enn sertenn fason, finn ena enn sertenn fasilite, me sa pa vedir ki pa'nn gagn difikilte ditou dan Madina. Non. Problem finn ena mem dan Madina osi, e problem dan Madina Munawwara, sete bann menas ki bann kafir moushrik, bann Quraysh ti pe fer kont bann mousalman dan Madina. E zot problem ki ti ete, zot problem sete zot dir ki Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, nou'nn fer li sorti depi Makka ale, e zot bann abitan Madina, zot finn donn li lazil, zot finn donn li sekour, alor si zot pa pous li depi dan Madina, be nou pou vinn dan Madina, nou pou anvayir partou. Zot ti pe menase. E finalman, so konsekans, finn koumans ena bann lager ant mousalman e bann koufar. Tan ki ti dan Makka, mousalman ti enn ti group. Alor Allah pa'nn donn lord pou al lager parski zot deza ti vinn an nonb e zot pe res laba, li pou difisil pou zot kapav konbat tousala. Me kan inn ariv Madina Munawwara, sitiasion la ti enn tigit diferan. Alor, inn ariv enn moman done, Allah Rabbul Alamin, li kone ki aster sa bann mousalman la, zot pou kapav defann zot. E lerla, Allah inn desann ayat Koran e inn ordonn bann mousalman pou al fer jihad kan moman inn vini. E kan sa lalwa la inn desann, mousalman inn prepare pou fer bann jihad, pou fer fas bann kafir moushrik. An rezilta, nou pou trouv, finn ena plizier bann lager ant bann mousalman e bann Quraysh, bann kafir moushrik, e ki ti ena soutien plizier bann tribi kafir. Alor, seki inportan nou bizin retenir, kan Nabi Karim inn ariv dan Madina Munawwara, Nabi Karim limem li pena enn lakaz pou li reste. Bann sahaba kiram, bann la osi, ena boukou ki pena lakaz, pena travay, parski zot inn kit tou dan Makka, zot inn vini. Zot mem, zot dan enn sitiasion difisil. Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam, so premie sousi dan Madina Munawwara, Nabi Karim dir, nou bizin ena enn plas pou nou kot nou kapav zwenn, nou bizin ena enn masjid. Alor la nou realize Nabi Karim pa'nn gagn traka fer lakaz pou li oubien fer lakaz pou bann sahaba. Li'nn gagn plis traka ki nou bizin ena enn masjid. Kifer? Pou fer konpran ki kan ena masjid la, mousalman pou vinn masjid, zot pou gagn lokazion aprann din, zot pou gagn zot tarbiyat, zot pou gagn zot formasion. E kan zot gagn zot formasion, pli tar, kan zot pou ena enn lakaz, alor zot pou kapav viv dan lakaz la. Me si, koumadir, enn dimoun, li pena konesans, li pa'nn gagn enn tarbiyat, li pa'nn gagn enn formasion, be mem li ena enn sato, li pa pou konn viv la, li. Pa pou ena trankilite, pa pou ena lape dan lakaz la. Seki vedir, ledikasion, tarbiyat de nou bann zanfan, de nou bann zenn, li enn zafer extrememan inportan. E meyer tarbiyat, meyer ledikasion ki kapav fer, se dan enn masjid. Se dan enn masjid. Malerezman, nou pa'nn konpran sa. Nou pa'nn konpran sa. Zordi, masjid, ena boukou, alhamdulillah. Me masjid la ouver pou donn azan, fer namaz, apre demi er tan, masjid la referme, lot namaz vini donn azan, e apre demi er tan, masjid la referme, lot sink fwa namaz, masjid la ouver demi er tan, demi er tan, demi er tan. Nek reflesi alor la. Masjid la ouver zis demi er tan, pou sink namaz. Savedir, 2 er tan edmi masjid la ouver, dan Jouma, nou dir li vinn, kouma dir, 3 er tan edmi, apre, laplipar nou bann masjid, li res ferme. Si li ouver andeor sa, sa fode ena enn dek briani inn borde, lerla ki masjid la pou ouver. Kan sak masjid ti bizin ena enn preparasion pou fer ledikasion, pou fer terbiyat nou bann frer, ser mousalman. E pou fer sa, kan Nabi Karim inn fer li, limem li ti alatet, limem li ti profeser, li ti imam, li ti khatib, li ti tou. Subhanallah. E Allah so Rasoul, se Allah so Rasoul. Allah pa'nn anvway Nabi Karim koumsamem lame vid. Inn ekip Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam. Enn, Nabi Karim so lavi mem enn model devan bann sahaba kiram. Deziem zafer, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam inn gagn bann mojiza, si inn ariv ler pou servi sa, servi sa. E Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, Allah inn donn li liv. Allah inn donn li Koran, a la limier de Koran, Nabi Karim ti pe fer terbiyat bann dimoun. Alor, dan nou masjid, alatet ladan, ena enn, nou dir, so mutawalli, li bizin enn dimoun onet, enn dimoun muttaqi, parhezgar, enn dimoun ki konpran deroulman enn masjid, ki konpran halal, haram, e anmemtan, nou imam, li bizin enn dimoun ki bien prepare, bien edike, bien aprann. Me domaz, sa de fakter la pena. Ou pou dir mwa, non, be la ou pe koz inpe tro la. Mo dir ou koz inpe tro, mo donn ou enn lexanp. Mo donn ou enn lexanp. Nou ena enn proze pou mont enn masjid dan nou basti, pena masjid, nou bizin mont enn masjid. Alor, enn mousalman, li gagn enn lot dimoun avek li, li gagn lot dimoun avek li, finalman, zot deside, wi, nou bizin enn masjid. Ok. Fer demars pou rod enn terin, e kan nou dir rod enn terin, definitivman, nou pou bizin finans, nou pou bizin kapav aste terin la, oubien dimoun inn donn nou terin la. Apre sa, lerla, be, masjid la pou monte koumsa, hein? Masjid la koute. E pou mont masjid aster la la, be, li pa kouma lontan, ha. Zordi la la, anba, kouma dir, 15, 20 milion, ou kapav mont enn masjid. Kisannla ki pou fer sa la? Alor nou dir, bon, nou koumans ramas larzan. Kouma pou gagn larzan la? Nou pou al fer bann dimoun kone ki, vwala, nou ena enn proze, nou ena pou aste enn terin, oubien nou ena enn terin e nou ena pou konstrir enn masjid, li pe kout nou 20 milion. Donk, tou inn koumans ramas larzan, sakenn, selon so mwayin, li koumans kontribie, kontribie, e firamezir ki pe gagn kontribision, masjid la pe fer. Sa bann dimoun ki pe kontribie la, zot pe kontribie avek ki niyet? Pou konstriksion masjid. Bien sûr. Ok. Masjid la inn monte, kontribision ki inn vini, finalman, nou gagn 25 milion. E masjid la inn kout nou 20 milion. Ena 5 milion sirplis ki nou gagne la. Normalman, ki nou fer la, nou? Sa sink dimoun, 10 dimoun dan komite ki ena la, zot pou asize, dir, bon, get sa, nou ena inpe larzan sirplis nou ena la, be nou bizin met enn miray, nou bizin mont enn madrasa, nou bizin koltar enn parking, nou pou fer tel zafer, nou pou fer tel zafer. Kisannla pa pou trouv sa lide la bon? Tou dimoun, mwa mo pe dir ou la, pran ziska so gran mufti la, ziska dernie molvi la, zot tou pou dir, wi, lide la bon, bien bon. Me mwa, mo pou dir ou non, li pa bon. Mwa, mo pou dir ou, li pa gagn drwa. Pa gagn drwa. Ou dir mwa, me twa, ki to ete pou dir sa la, twa? Ki to ete, twa? E wi, mo pa nanye la, mwa. Me selman mo la, zis pou ouver Fatawa Rizwiya, mo met devan ou la. Allah. Bann la poz kestion la, Ala Hazrat. Parey kouma mo dir ou la la, ti ena enn proze masjid, ti ena otan depans, inn ramas larzan, Ti gagn larzan sirplis, konstriksion inn fini, larzan la inn reste, bann la dir li, be eski gagn drwa fer enn madrasa avek sa? Ala Hazrat jaiz nahi hai. Allahu Akbar. Non. Ala Hazrat dir retourn bann dimoun la larzan la, seki ti kontribie la, dir li, ala la bhai, ou ti kontribie otan, be nou gagn otan sirplis, alor, fer kouma dir enn dimoun inn donn 1000 roupi, ala la 700 roupi dan ou larzan la nou servi, 300 roupi la sirplis, sa nou pe retourn ou. Allah. Oubien, ou pran permision avek li. Dir li koumsa, bhai, ou ti donn 1000 roupi, be 700 roupi nou met pou masjid la, masjid la inn fini fer, 300 roupi ti reste ladan, eski ou donn nou permision nou fer enn madrasa aster? Oubien nou al fer enn lakaz pou imam aster? Oubien nou al koltar parking masjid? Si dimoun la inn donn ou sa ijazat la, lerla ou servi li. Allahu Akbar. Ki vedir pou roul enn masjid, li pa nek koumsa mem nek roule sa. Be, zordi kan nou bann masjid inn al tom dan lame bann dimoun ki pa konpetan, lerla ou pou trouv Ahlus Sunnah wal Jamaah dan sa leta kot li ete la, la. Ou nek ferm lizie pou enn ti moman. Ou pran sa bo montagn la, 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 la. Ou ale mem, ou ale mem, ou pran ziska, kouma dir, bazar, Lafoir Site Marshall, Lakroize Vale de Pret, ou fer letour koumsa, ou vini mem Sint-Krwa e Site Lakir, ou nek fer serk la net. Serk la net. Ou nek konte komie masjid ena. Boukou masjid ena. Ou konte komie masjid ena, e ou konte komie mousalman ena, e kan nou ve dir mousalman, nou dir pou enn ti moman nou pe koz Ahlus Sunnah wal Jamaah. Komie masjid Ahlus Sunnah wal Jamaah ena, e komie mousalman Ahlus Sunnah wal Jamaah ena. Apre, anmemtan, ou nek, kouma dir, avek enn ti pinsman o ker, ou nek rode komie voler ena, komie droger ena, komie manter ena, komie dokter ena, komie profeser ena, ou kont tou, komie biznesmenn ena, ou kont tou, met la dan ou lalis la, la, la. Apre, dernie ler, ou mete komie hafiz Koran ena. Get enn kou komie ou pou mete laba. Get enn kou komie ou pou mete laba. E get enn kou komie alim ena. Komie profeser arab Ahlus Sunnah wal Jamaah ena. Nou fer l. Move kalite fer l. Unclassified. Me pourtan ena otan masjid. Pourtan ena otan masjid. Right? Ou pran enn avion, ou al La Réunion. Ena mwins masjid ki Moris. Nek demann bann la komie hafiz ena. Zot dir ou pena mwins ki 1000 hafiz Koran dan La Réunion. Subhan. E parmi ladan ena bann tifi, bann tifi, bann madam. E sa bann hafiz Koran la, se pa ninport kisannla la. Sa bann hafiz Koran la, ena inzenier, ena dokter, ena avoka, ena bann o kad. Zot hafiz Koran. Subhan. Me pourtan pena Darul Uloum. Dan masjid la mem, sur le kote, zot apel sa madresa, dan madresa la mem, zot fini prodwir hafiz Koran. Subhan. Subhan. Wi. E nou, nou pa'nn kapav fer sa, parski pou nou, linportans se mo bizin asiz lor sez motawalli mwa. Enn fwa ki mo'nn vinn motawalli, la masjid la inn vinn pou mo zenerasion. Mo motawalli la, mo fini prepar terin, apre mwa, mo frer pou vini oubien mo garson pou vini, ant lede enn. Ant lede enn, tou nou bann masjid pe roule koumsa. Mo res motawalli, apre mwa, mo frer vini, si pena frer, mo garson ki vini, li ale mem koumsa. E travay la pa'nn fer. Pa'nn fer travay la. E lerla ki, kan ariv lemwa Ramadan, pe bizin inport hafiz pou fer tarawi. Lerla ki madrasa pa pe kapav fonksione, parski nou pena bann profeser konvenab la. Sa ti klas madrasa ki nou fer la, 1500 roupi, 2000 roupi, pe donn enn dimoun, sa zis larzan makiyaz sa. Zis pou li asiz la, kouma dir, 1 er edmi, get bann zanfan la, korek sa, apre al lakaz. Yawmun Nabi vini, prepar bann zanfan la pou lir naat, e lerla fer enn kontribision pou aste kado, donn bann zanfan, apel bann paran, fer enn program Yawmun Nabi, gran travay inn fer dan masjid. Samem tou, li aret la mem. Reflesir lor la, Ahlus Sunnah wal Jamaa. Reflesir. Reflesir lor la. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, premie pwin, dan Madina Munawwara, linn desid pou konstrir enn masjid. Linn fer aste enn terin. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, an personn, linn sarye ros, linn amene, linn donn bann sahaba pou konstrir masjid. Letan bann sahaba pe trouv Nabi Karim pe sarye ros, bann la vini pran ros la avek li. Zot dir, "Ya Rasoulallah, nek dir nou ki bizin fer, nou pou fer travay la, asiz trankil la. Nek dir nou ki bizin fer, pa bizin fer nanye." Nabi Karim, pou pa depler bann la, li donn bann la ros la, apre li retourne, li pran enn lot ros, li vini. Allah. Nabi Karim ti pe donn koudme bann sahaba pou konstrir masjid. Subhanallah. E Nabi Karim ti pe lir enn poem, li ti pe dir, "Allahumma la aisha illa aishul akhira." Ya Allah, rahat, pena enn lot rahat exsepte sa rahat ki ena, ki nou pou gagne dan dunya la. Subhanallah. Li dir, "O Allah, ed bann Muhajir e Ansar pou kapav fer sa travay din la lor later." Nabi Karim ti pe lir sa poem la. Masjid inn aranze, e anmemtan finn ena bann sanzman dan bann rakat namaz. Mintnan, sete kestion, kouma pou zwenn dan masjid pou fer namaz. Sakenn inn vini avek so lopinion, me Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam pa'nn dakor avek diferan lopinion ki ena. E finalman, sakenn inn retourn so lakaz. Enn sahabi vini landime, dir, "Ya Rasoulallah, mo'nn reve, dan mo rev, enn dimoun pe lir bann fraz koumsa." Allahu Akbar. Li sit bann parol ki ena dan azan. Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam dir li, "Allah inn anvway farishta dan to rev pou ansegn bann parol azan." Nabi Karim dir li, "Al montre sa bann parol la, bann fraz la a Bilal e dir Bilal donn azan." Allahu Akbar. Subhanallah. La ou reflesi, sahabi la inn fer rev la, kifer Nabi Karim pa'nn dir li, "Ale, al donn azan la"? Kifer Nabi Karim dir li, "Al montre sa Bilal e dir Bilal donn azan"? Sete zis parski Hazrat Bilal ti ena enn lavwa persan, kan li ti pe donn azan, lavwa la ti pe al pli lwin. Subhanallah. Seki vedir, dimoun mie plase pou donn azan la, parski azan, so maksad prinsipal, se bann dimoun gagn nouvel la, non? Alor, so azan, so lavwa ti enn lavwa persan, lakoz sa Nabi Karim dir li, "Al montre sa Bilal e dir li donn azan." Subhanallah. Pou fer konpran ki kan nou ena enn travay, nou bizin rod dimoun apropriye, nou bizin rod dimoun ki, kouma dir, konpetan dan sa domenn la, e ki kapav fer sa travay la, nou fer li fer travay la. Me nou pa pe rod dimoun konpetan pou fer travay la, la nou. Sa mo frer sa, mo bizin donn li koudme. Pa mo frer sa, mo pa donn li koudme. Li roule koumsa. Li roule koumsa. Nou kone enn dimoun konpetan la, nou kapav konfie li enn sertin travay. Nou pa pe fer li, nou. E finalman, ou nek realize. Lemwa Rabiul Awwal la, kisannla inn gagn enn liv lor lavi Rasoulillah pou lir la, la? Nek dir mwa sa. Kisannla inn gagn enn pamflet lor lavi Nabi Karim, oubien lor bann hadis de Nabi Karim, at least bann hadis de Nabi Karim, kisannla inn gagn? Personn. Personn. Pa interese avek sa. Me selman nou interese fer bann program Yawmun Nabi. Parski ladan ena kas ki pou rant dan pos la, la. Nou pou gagn sponsor, nou pou gagn sa, nou pou gagn sa, nou pou ranpli pos avek sa, me pou pibliye enn liv pou sa piblik la aprann so din, sa nana zame nou pa pou fer. E sa se enn de bann rezon ki apre otan program Yawmun Nabi, Ahlus Sunnah wal Jamaa li dan sa leta kot li ete la. Alor, Allah so Rasoul sallallahu alayhi wa sallam dir Hazrat Bilal, dir sa sahabi la, al dir Bilal donn azan, montre li fraz la. Hazrat Bilal, li koumans donn azan. Kouma li donn azan pou lapremier fwa, pe donn azan la, Hazrat Omar tann sa lavwa la, li leve. Allah. Li vini, li dir, "Ya Rasoulallah, mwa osi mo'nn fer enn rev, mo'nn antann samem bann parol." Nabi Karim dir, li konfirme ki sa azan la, li pe vinn depi Allah Rabbul Alamin. Seki vedir sa azan ki nou done la, mem Nabi Karim pa'nn invant sa. Allahu Akbar. Allah inn ansegn sa bann parol de azan la. Subhanallah. Ou imazine so valer, azan so valer. Allah. Ay, azan so valer. Allah inn ansegn sa bann parol la pou donn azan. E ena boukou bann oulama, zot dir ou, enn parmi bann meyer travay lor later pou enn mousalman, se ki li donn azan, li fer bann dimoun, li donn dawat bann dimoun pou vinn fer namaz. Sa ayat ki Allah pe dir, "ومن أحسن قولا ممن دعا إلى الله." Sertin bann oulama, zot aplik sa pou azan. Zot dir isi, Allah pe dir sa dimoun ki donn azan la, anverite, li pe apel dimoun ver Allah, so ibadat, alor se enn meyer travay. Enn meyer ibadat, enn meyer neki sa. E ki kalite neki sa? Nabi Karim dir, selwi ki donn azan 12 banane dan enn masjid san ki li demann enn sou an retour, zour Kiyamat, Allah Rabbul Alamin pou fer so likou paret ot koumsa, pou ki tou dimoun kone sa muazzin dan ummat Nabi Karim. Subhanallah, subhanallah. Dan lot hadis, Nabi Karim dir, selwi ki donn azan, ziska kot so lavwa ale, tou bann kreatir, mem bann fourmi, bann zwazo, zot fer dua magfirat pou sa dimoun ki pe donn azan la. Subhanallah, subhanallah. Allahu Akbar. Sa mo pe dir ou la, de zafer mo dir ou la. E si, kouma dir ou, ou rant dan bann hadis, letan ou get fazilat pou azan, extraordiner. Me nou bann zenn pa interese. Nou bann zenn pa interese. Laplipar de nou bann masjid, remarke, se bann vie dimoun ki donn azan. Si enn zenn pe donn azan e li donn azan la bien, be sa mazine sa zour la, ena enn dek briani inn rant masjid la, ena enn program la. Sinon, li pa pou vini masjid pou donn azan la, li. Non. E azan inportan, li bon ou konpran sa masla la osi. Kan azan done so adab. Kone lalwa la dir ou koumsa, si enn dimoun pe marse, anmemtan azan inn done, si kouma dir li kapav arete pou enn ti moman ziska ki azan termine, apre li kontigne so larout, li arete, li ekout azan, apre li kontigne so larout. Allah. Si ou pe fer enn travay, si ou kapav aret travay la pou enn ti moman, ou ekout azan, ou reponn azan, apre lerla ou kontigne ou travay. Si enn dimoun pe koze, enn fwa ki azan inn done, lalwa la dir ou res trankil, ou ekout azan la, ou reponn azan la. E si enn dimoun, san okenn rezon valab, azan pe done, li pe kontigne koze san okenn rezon valab, bliye mwa, bliye mwa. Al chek Bahar Shariat ki dir. Bahar Shariat dir, sa dimoun la ena enn risk, li pa resi lir kalma avan li gagn lamor. Allahu Akbar. Li ena enn risk, li pa resi lir kalima avan li gagn lamor. Ki kalite adab nou ti bizin ena pou azan? Nou ti bizin fer nou bann zenn konpran valer azan. Ansegn bann la donn azan korekteman. Azan la osi ena so prinsip pou done sa. Ena fason ki pou bizin pronons sa mo la. Par exanp, si enn dimoun, olie dir Allah, li dir Allah, tou bann oulama dir azan la pa valab. Allah. Olie dir Akbar, dimoun la dir Akbar. Bahar Shariat, al chek li, bliye mwa ou. Al chek Bahar Shariat, dir ou azan la pa valab. Olie dir ashhadu anna, li dir ashhadu anna. Bahar Shariat dir azan la pa valab. Wi. Ti bizin edike avan. Kan dimoun la pa'nn aprann avek enn profeser konvenableman, e lerla li pe donn azan kouma gagne, li, li pe panse li pe fer enn bon travay la, li. Me selman an realite, li pe mal donn azan la. E mem zafer pou Naat Sharif. Ou kone konbien Naat Sharif dimoun la mal lir? Wi, mal lir. Ena dimoun mo la mem, parski li'nn ekrir an transliterasion. Li pa pe konpran mo la an ourdou, sipa an arab, kouma pou pronons li korekteman. Li pe bat li kouma gagne la, li. Li bat li kouma gagne. E mwa, mo dir Ahlus Sunnah wal Jamaat, tou bann frer ki li ena, tou bann masjid, bann sosiete ki ena, rasire ki sa naat ki sa dimoun la pe lir, enn imam, enn alime din ki konpran bien, li montre li sa prononsasion la. Ou kone Ourdou, li pa parey kouma angle, franse. An Ourdou, kan nou dir, par exanp, nou dir bara, nou pa pronons li bara. Non, nou pronons li bara. Lalang la, kouma dir, li inpe lour, bara. Parna, non, nou dir parhna. Parhna. E kan ou mal pronons enn mo an Ourdou, signifikasion la sanble parey kouma arab. Par exanp, mo dir enn dimoun, anda talna. Me tou dimoun kone talna ki ve dir. Frir. Frir dizef. Me kan ou dir talna, t, sa na la ve dir repouse, avanse. Par exanp, mo dir bala tal gayi, setadir difikilte inn avanse. Me dimoun la, li pa pe kas latet ek talna, ek talna, li bat tou ladan mem la li. E nou, nou kontan bann zafer djos. Kontan bann zafer djos, subhanallah, nare takbir. Kan dimoun la, li pe mal lir mo la la, li pe mal lir fraz la la. Eski pa'nn ariv ler pou met enn lord dan Ahlus Sunnah wal Jamaah? Inn ariv ler. Nou bann zenn, nou ti bizin ankouraz bann la lir, e sa oustad la, oubien sa imam la, sa alime din la, li bizin, mem zanfan la, li lir trwa kouple naat, me li lir li korekteman. Li lir li korekteman. E sirtou avek bann laparey ki pe servi zordi, ou pa pe tro remark li. Me dir dimoun la lir san laparey, lerla ou al kone ki masak ena. Wi, lerla ou al kone ki masak ena. Parski kan inn met bann laparey, li pe fer bann eko, ou pa pe konpran sa son la bien. Me sa, si pa ti ena laparey la, sa dimoun la, ou ti pou tann so own voice la, lerla ou ti pou kone kouma li pe pronons sa. Mo donn ou enn lexanp ankor. Tre souvan, bann bouzourg tou la, bann bouzourg morisien, mo tann zot pe dir li koumsa. Maulana Shah Abdul Alim Siddiqui rahmatullahi alayhi salam, li dir dan sa fraz la, li dir, baz ho babe, bann bouzourg morisien, bann bouzourg morisien, avek so khilafat, avek tou so bann zafer, zot dir li, baz ho babe ijabat. Me zame li ti ijabat, li ti ijabat. Alif ek ain, de zafer diferan. Kan ou dir ijabat, enn lot zafer sa. Kan ou dir ijabat, enn lot zafer sa. Wi. Ou kone konbien bouzourg pe lir Mawlaya salli wa sallim daiman? Abadan. Abadan. Me abadan, kan ou pe lir la, ou kone kisa li pe fer la? Kofr. Konpran ki mo ve dir ou la, la? Kofr. Kifer? Parski abadan ve dir kom enn banda. Me ou pe dir, ya Allah, anvway daroud kom enn banda, ou pe dir Allah banda la ou? Allahu Akbar. Kan li ti bizin abadan, setadir, oh Allah, anvway daroud touletan. Abadan ve dir touletan. Ou'nn fer li vinn abadan kom enn banda. Signifikasion la inn sanze. Inn ariv ler. Inn ariv ler pou Mousalman Ahlus Sunnah wal Jamaah reflesi enn tigit lor la. Alor, Nabi Karim sallallahu alayhi wa sallam, depi dan Masjid Nabawi, inn etablir sistem donn azan. Inn ariv ler namaz, donn azan, bann Mousalman vini, Nabi Karim pe fer namaz, li pe lir Koran dan namaz. Bann sahaba pe tann Nabi Karim lir Koran, zot pe aprann. E andeor namaz, Nabi Karim fer ledikasion bann sahaba. E bann ki konn lir Koran, Nabi Karim dir bann la, al montre zot frer lir Koran. E si zame Nabi Karim pa la, Nabi Karim ti pe selekte, li kone, apre li, Abu Bakr Siddiq ki konn, ki ena ilm, alor li dir li, dibout imam twa. Li met Abu Bakr Siddiq pou ranplas li. Aster, pou termine avek sa, letan masjid inn ouver, bann sahaba pe vinn fer namaz, me anmemtan, bann madam osi ti pe vinn fer namaz. Parski si bann la pa vini, be kouma nou pou aprann? Ena enn sel Rasoul, enn sel Nabi la, li tousel ki pou kapav edike, ansegne la la. Alor bann madam la, zot ti gagn drwa vinn fer namaz dan masjid pou ki zot aprann avek Rasoulullah sallallahu alayhi wa sallam, zot tann Nabi Karim lir Koran, zot aprann. Aster, letan bann madam inn remarke ki kan namaz termine, Nabi Karim avek bann misie, se bann misie ki pe profite, pe aprann. Alor, finalman, bann madam la donn deleg enn madam pou zwenn Nabi Karim, al explik li, al, kouma dir, met enn zafer devan li. Madam la vinn dir, "Ya Rasoulallah, tou bann misie pe fini pran tou letan, me nou, nou pa pe gagn lokazion pou aprann ditou avek ou." Lerla, Nabi Karim dir, "Be ki to anvi?" Li dir, "Ya Rasoulallah, tir enn tigit letan pou nou, pou ki to kapav donn nou leson." Allahu Akbar. Sa lerla, Nabi Karim pa'nn dir bann la, "Zot bann madam, ale asiz dan lakwizinn, kwi manze, bwar zot." Non, hein? Nabi Karim dir, li fixe enn zour, enn zour zedi. Li dir, "Al dir sa bann dimoun ki'nn avoy twa la, dir bann la, tel zour zedi, zot zwenn dan tel lakaz, mo pou vini pou fer ledikasion laba, pou donn leson laba." Nabi Karim inn donn leson bann madam. Nabi Karim inn donn leson bann madam. Sahih Bukhari, mo pe dir ou la la. Sahih Bukhari. Me eski nou bann ser an Islam pa bizin aprann la kot ete? Si ser an Islam la, limem li pa'nn aprann, enn papa, li pa pou kapav al montre so tifi masla taharat. Me si madam la mem li'nn aprann, li kapav montre so tifi taharat. Parski tifi la, avek letan, letan li pe grandi, pou ariv enn moman done, li pou ena so hayz, alor, ena sertenn kiksoz li gagn drwa fer, ena sertenn kiksoz li pa gagn drwa fer. Alor, mama la, li ti pou bizin montre sa tifi la so bann masala. Si mama la inn aprann, enn papa, li pa pou kapav fer sa, li pa pou kapav abord size la, la, li. Ena boukou bann masla taharat espesial pou bann madam ki enn misie pa pou kapav abord sa devan enn madam etranzer. Se mama la, si li ti aprann, li ti kapav al transmet sa so zanfan. E zordi, petet ou pou etone, ou pou etone. Letan ou get bann madam, par mank ledikasion, ki bann kiksoz ki zot al fer. Wi, par mank ledikasion, inkrwayab seki zot pe fer. Ena, li pe fer namaz. Li pe fer namaz, kikenn li vini tap laport, dan namaz la mem, li dir, "Lakle pe apandan laba, pran li enn kou." Li pe fer kontigne namaz. Wi. Wi. Me si li ti aprann, li ti pou kone ki dan namaz pa gagn drwa ena enn lot konversasion, li ti pou konpran sa. Ou kone konbien ser mousalman li pe fer namaz, me selman li met enn orni, letan li met orni, sa seve la li andeor orni la. Li mem kone ki kalite orni li mete, sa seve la li andeor orni la, li pe fer namaz la, li. Me si li ti aprann masla, li ti pou kone so seve ti bizin kouver pandan namaz, komansman ziska lafin. Ou kone konbien madam pe fer namaz, li met enn long mans la, li. Me selman kan li pe lev lame pou fer takbir tahrima oubien letan li pe fer sajda, sa lamans la inn dekouver. Enn ti bout la, la, la. Fer koumadir enn ti bout inn dekouver kot nou atas nou mont. Otan la si inn dekouver, madam la so namaz anile. Parski sa, li satr awrat, sa li ti bizin kouver ziska la. Wi. Alor, mo pe demann bann responsab dan Ahlus Sunnah wal Jamaah, pans lor la, si zot trouve seki mo pe dir la initil, alor met li dan poubel trankil. Carry on kouma ou pe ale, me selman zis mo fer ou konpran ki mo'nn fer mo travay, mo'nn dir ou, zour kiyamat, prepar ou pou al reponn. Allah Rabbul Alamin donn nou tawfiq amal. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. اللهم ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم إنا نسألك العفو والعافية في الدين والدنيا والآخرة. اللهم أعنا على تلاوة القرآن وذكرك وشكرك وحسن عبادتك. ببركة إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وبارك وسلم. وبفضل سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله.